Oh, alam mo na, sige. Sige, alam mo na. Nakita ko eh. Sige, pedalan mo. Tabi ka muna, may motor. Ulit, try ulit. Alam mo na kanina eh. Sige. Sige, alam mo na. Sige, titignan ko kita. Alam mo na kanina eh. Oh, konti na lang. Alam mo na. Marunong na rin si Yunes. Marunong na rin. Tingnan mo, marunong na. Oh. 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 Preno. Dito ma. Marunong na. Oh. Oh. Mamaya, babili mo kami ng motor. Oh, sige, bilis na. Hey! Bili tayo ng motor. Oh. Kailangan may preno ka, ah. Preno. Ayo, game. Pedalan mo. Oh, marunong ka na. Preno, preno. Yan. Pwede na yan. O, preno mo lang. Dali lang mag-practice. Oh. Wait lang, pupunta. Huwag mo sabayan yun ah. Oh. Galing na. Preno, preno. Wala kang preno ah. Siyempre. Oh. Galing talaga. Galing yan eh. Oh, galing pa magpreno. Okay. Oh. Galing talaga ng turong daddy, di ba? Mabilis, bilis. Galing. Hahataw na yan mamaya. Matutuloy na tayo sa circle ah. Siyempre. Preno, preno. Hataw na. Okay, alam mo na magpreno ah. Okay na. Biro mo, 4 years old pa lang yan. Angel. And tayo naman kasi nun, wala tayong ano, napagpraktisan. Kembot, kembot. Oo. Marunong na.
Oh. Hello. Preno! Oh, marunong na magliko. Pag ano, preno mo ha. Yung preno. Alam mo yung preno, di ba? Oh. Preno, oh, preno. Oh. Wag ka muna magpasikat. Okay na. Ano, bilis. Bilis na. Bilis na. Baik na. Basta pag ano, preno ka lang. Bilis na. Bilis na. Yun na, Yunis. O, matumba ka. Kabalik ka na, Kael. Unahan niya pa yung bike. Oh, pupunta talaga sa ano ah. Pupunta talaga sa... Saglit. Ha? Sige, bigyan mo ako. Oh. Preno, tabi kayo, tabi.